Hello, welcome to another vlog. Non kedo labangke Deithor Karbi Anglong ahavar alongsi dolo. Dak pi apotlo pute netum dak nangkahumri labangke lapu neli jirpo Killing asangho. Alangli nickname labangke Rhino Killing pusi netum la Duarbagori constituency along abangke kachethang. Lasi pini netum ladak nangkahumri labangke non la kopi arong pu yang dak ho? Sarthe Rongpi. Sarthe Rongpi arong along non akimi ladak isi picnic spot. Picnic spot ladak mane alanglitum pen. Langlise, Langlise. Oh, Langlise picnic spot alanglitum ladak non akimi amen pachethang ponpo lapen alangtum akimi ingpu pontanglo labangke along kaprek kalilo, la Lobonghat. Lobonghat pen Lobonghat pen ladak an abangke kilometer 2. Ave. Kilometer 1 jene tene ba, la-an bak si dopo. Kilometer 1 si doji. 200-300 meter. Oh, mane highway pen sami tibok hetlo. Lapen isi labangke isi landmark labangke dak Deithor Degree Model College sitame do. Lasi labangso adim along pini nelitum nangkahumrilo, pini nelitum nangkejui, nangkelang kevang pen ladak isi ketheklong pen ning sampik lapen adim sitame langmepik. Lapen ladak committee atum sitame chingki mepikpik. Alanglitum kachingki me lapen alanglitum kaselet le ajok ladak penang an adim along abangke aphrang ke ingnampi labangso adim along ilitum phurkimo ason chethan damlo pulangte ladak abangke ingnar sitame dopik lapen ason ason amarat api sitame do. Ajo lapen phirlo emek pen theklongle amarat api ta do. Oh, emek pen theklongle amarat api pu sitame do lapen kaprek kaprek amarat api sitame do. Sitame non abangke ladak Langlise just men la Langlise committee atum chipatirpi ponsi labangso ahavar along non pangthir ponlo, pangthir pon pen non abangke isi tourism asonsi don dak pachiman ponpo lapen nanglitum lang-iktha kelang pen sitame langmepik labangke isi ponlo ladak abangke nanglitum jongsi komane ning kehang lapen nanglitum jongsi nanghumriji putangte nanghumri-ik tame pini nelitum ke nanghumri-ik-et, nanghumri-etlo lapen non bai nelitum ke boat vek bomlo jo. Lapu neli jirpo penlo. Local boat lang jo non amat ke. Lasi neli jirpo Killing asangho si labangso area labangso adim along abangke kecheng pen kejut an alangli chini, lasi neli alangli pen ethe theni alam nelitum non neli jirpo pen nelitum chingki ponji chethan ponji lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik bomtha dei ho rat atum. Te Killing asangho, anparta me Duarbagori constituency along anong chethangdun klong Rhino Killing alangli henlo, majok tame alangliphan kachinine ave. Lasi Killing asangho, nangli pen neli ethe alam nangkarju ponji do. Lasi non mat ilitum kedo labangke Langlise picnic spot pusi nangli nangthanlo. Tangte la Langlise pu alanglitum kopi apotsi amen ke-ri lapen labangso adim along aphrang ke kosonsi nangli ketheklong, laso apot nangli nangthandunji ma, nangli kachini an. To kardom, aphrangsi Rang Vlog kelang atum aphan, arat atum aphan an sitame, viewer atum aphan an sitame kardom pipajirlo kardom. Neli men ke kira kosonlo la akai Rang pachini galo ko. Rhino Killing. Rhino Killing plus Robinson Killing. Lahe. To lahelo. Nangli nangkarju alamthe ke neli ta lapu-an details chinidun pameme sitame aphrang neli bihek ako ma bihek ako ta kali, non het non the-o. Sitame ladak ke lapu-an facilities kedo-o ke lapu kali. Ladak langdamlo pute habit puta habit puta habit. Saide. Athe mane ladak vanglo pute elephant corridor pule pudamde sitame non puta ingnar penang an do. Lapen ladak habit ho, lapen kaphere meme api ta do, lapen lapusonlo, mane non ladak social media along thandet sitame hingnone, mane emek pen theklongle api sitame, mane dojai pusi ke sar sar atum chethan, emek pen theklongle api pute lalo chekema. Lapuson penang an ta do pu. Tamin labang ke nonke avelo lapen la alanglitum. Ladak Langlise pu aphrang ke non si la-an alang kethe abi pu do. Ko sitame aphrang ke Langlise pu lang adi vet ho, langli chirik chirik ma Langlise. Aphan pudamsi Langlise pu alam lo he. Lasi non abang ke alang nangthelo, lapen ladak soil conservation a department pen ladak kisuman atum aphan lapu rong. Dak rong thomphli arat do. Lasi lang mane irrigation, mane kheti keklemji aphansi dak tengsi lang padam long ke non abang dak bari bilo. Anke ladak plus ok ta dolo. Ason ason pine ne kechome ahormu anta ladak dopiklo kechome. Ason ason mane ok ahormu lo he. Kaprek kaprek ok dolo. Kaprek kaprek ok mane lang ok cholo. Kedo ke lasi non alanglitum aphan choro nangji ladak Langlise picnic spot pu kesengdet pen lapuson monit aphan kijui kelang, kecho kejun adim kethikpi ke ladak alanglitum committee atum aphan ta choro nangji. Choro nangji mane athe mane kopilo ladak phere meme adim. Lapen ladak elephant corridor pule ilitum jongdamde seta hengnone seta non abang ke ladak ingnar ta vangvelo. Lapen ladak pudamlo pulote teke bongkru sitame kisuman apor por ke vang. Tame non ke dak vangvelo lapu pu paklang tha lapu ta bhari adim lo ladak picnic spot pu picnic kecho adim lo ladak lo non ma ketang pameme lang lapen ladak yapu alanglitum JCB pen sitame tovar bonailo tangho lapen ladak kecheng ke 18 2025 pining aningkan pensi kecheng pu lasi non alanglitum kangpu ponji ke je March, sorry, March kali, Agosto chiklo si la alanglitum ingpu ponji pusi birta longpon lasi nanglitum sitame la Rangs a-block kelang arat atum jongsi labangso video nanglitum theklong lote ladak picnic spot la Langlise picnic spot along vangtha. Kehelo o kali Deithor entry take gate pen asap avelo mane 20-30 meter anvelo, mane aso abang he. Anvelo lapen la Lobonghat main road pen abang ke ko-anlo 500 meter, adha kilometer le jongdamde ta hingno lapen tovar ta kehingno o kali. Lasi dak nanglangtha lapen kedo adim ta lo sita do, ladak hem sangkok adim ta do. Lasi neli lapu-an kechini ke ave lasi mo jongsi nangli details chiniji le pute la dak a-committee atum do, committee aphan le nangli pat kechini aphan birta ripon tha lasi neli lamthe than sila an rip ik cholo, kardom. Korte lo, Killing asang ho. Alangli sitame pini neli vlogs along, Rang Vlogs along alangli sitame apor nangchipidun pen labangso jasemet la Langlise aputhak alangli sitame kachini an neliphan nangthandun apot alangliphan sitame suri suri kurvangthu lapen ning aklong pen alangliphan chorolo. Lasi nanglitum sitame jongsi komane kevangjilang atum le do pusitame la neli video lang pen nanglitum sitame anu kaprek aphan tame chi-share tha lapen labangso aputhak la Langlise along kopi kosonsi non keklem pon nanglang ma, la-an sitame nanglitum public opinion pen nanglitum comments tame neli vlogs along nangpidun tha. Laso ateng pen alanglitum aphan ithe thene alam chi-share pon longpo, chethan pon longpo. Lasi nanglitum akanghon lapen nanglitum nang-support labang ke nelitum, neli channel aphan ke akenangsot lo. Lasi nanglitum sitame neliphan nangchinghon ra, la nelitum kadokave atum aphan nangchinghon ra, la neli channel sitame kelang verji lapen like lapen comment lapen dolo, bagra bagra dolo. Lasi nanglitum sitame kake sitame nanglangdun verji aphan subscribe sitame subscribe ik tha. Dei ho, kardom, kardom. Ko lang thik so.